cumartesi. Çıktık, gidiyoruz. Tunağan, bugün nereye gidiyoruz? Bugün Antalya'nın başka bir köşesine gidiyoruz. Antalya'nın kuzeyinde bulunan Ekşili Göleti'ne gidiyoruz. Ekşili Göleti de diğer gezdiğimiz yerler gibi harika bir yer. İnşallah yarın hepimiz güzel bir manzarayla uyanacağız. Yine bir akşam vakti çıktık ama yapacak bir şey yok. İşimiz gereği. Tunağan, burası neresi çıkış olarak? Antalya'nın kuzeybatısına denk geliyor. Hem Burdur yolu diye geçiyor hem Korkuteli çıkışı. Ama biz Burdur yolu üzerinden gideceğiz. Döşeme altını geçtikten sonra sağa döneceğiz. Tunağan, değişik bir koku var burada, fark ettin mi? Bu koku zamanı geldiğinde döşeme altının has bir kokusu. Şurada hemen az ileride veya değişik yerlerde birçok yerde var ama en büyüğü şurada az ileride zeytinyağı fabrikası var. Büyük bir ihtimal zeytinin yağını süzdükten sonraki çıkardığı o posanın kokusu belli bir dönem sonra geçiyor, tabi her zaman değil. Çürük kokusu var gibi. Yani küspe mi deniliyor, bir şey deniliyor. Tam da adını bilmiyorum ben onun da. Bu arada ana yoldan ayrıldık. Ilıca, Camili mahallesine doğru gidiyoruz. Ana yoldan ayrıldıktan sonra yolumuz 13 kilometre. Tunağan, şurada çeşme var. Çeşme var ama su var mıdır diyeceğim. Bir bakalım önce. Bir bakalım. Su akmıyor yine her zamanki gibi. Bu akıyor mu? Yine akmıyor. Sonunda suyu bulduk. Tunağan, dolduruyorsun suları. Kocapınar Çeşmesi'nden suyumuzu doldurduk. Kaç tane yer baktık. Bir tane çeşme bulamadık. Yani bulduk aslında çeşme de hiçbirisi akmıyordu maalesef. Suyumuzu doldurduk. Artık gölete doğru gidiyoruz. Geldik sonunda nihayet. Güzel bir yere durduk gibi. Fenerle baktık ama karavan grupları da var. Yürüyüş grupları da var. Sağ olsunlar gece gece güzel yer gösterdiler. Yardımcı oldular, yani buraya durabilirsin, buraya durabilirsin aracı indirmede. Güzel oldu. Yoldan böyle bir 50-60 metre aşağıya indik. Düzlük alan var, piknik yeri.
Her zamanki gibi. Her zamanki gibi her yer çöp. Herkes her şeyini bırakmış. Biz şimdi biraz onları toparlayacağız. Bir de ateşimizi yakacağız. Yak yak. Ya ben gaz kaçırır diye sıkıyorum ya. Şurada güzel bir manzara hissediyorum ama gece gece görmüyoruz. Evet. Tam gölün önündeyiz. Ekşili Gölet'in önündeyiz. Harika bir manzara var. Islak değil mi onlar? Havanın neminden ıssak ya. Normalde kuru. Olmuş mu? Olacak.
Evet, afiyet olsun. Sonunda oturduk. Dışarıda bayağı bir üşüdük. Sıcak çay iyi gelecek şimdi. Mart illa kendini gösterecek. Ne dedi çeşmedeki adam? Soğukta ne işiniz var dedi. Üşürsünüz dedi. Gitmeyin dedi. Bu arada çadır mı kurulur dedi ama o karavan olduğunu zannetmedi ki onun. Ama sonra ne dedi? Yakacak bir şeyiniz, çay, çıranız, odununuz yoksa dedi. Bak odun vereyim, çıra vereyim dedi. O kadar da düşünceliler işte. Ramazan-ı Şerif'e bir gün kaldı. Bakarsın erken çıkacak olursak bir gün iftarı açarız karavanla. Diyor. Yapacağım. Ahmet. Ama sen mızıkçılık yapıyorsun. Neden? Ama ben yeniliyorum hep olmuyor. Ne yapayım? Bak şöyle yapacaksın. Bak şöyle tam koyacaksın elini. Hayır. Saymıyorum. Ama sen elini çekiyorsun, yerleştirmiyorsun ki. Ama bir dakika başlamadık daha hayır. Tamam hadi. Ama sen ellerini çok ayrık yapıyorsun. Tamam şöyle tutalım. Ya senin elin çok büyük hemen kaçırıyorsun. Tamam Ya. yeter artık. Sever bastı. Bu da yani demek Geçer. o Bu da geçer. demek o kahvaltıyı sen hazırlayacaksın, sen yendin. Niye canım? Yeniden hazırladım. Yenen hazırlıyordu. Tamam mı? Kahvaltılar senden. Ben yine ateşi yakarım. Ama yenen hazırlayacaktı. Yenilen dedik ya. Sen ne kadar tatlı bir şeysin öyle. Sen ne kadar tatlı bir şeysin öyle. Bitirdiniz mi mamayı siz? He? Bitti mi? Ama bu akşam yeter. Sabaha bir daha koyacağız, tamam mı? Gel kızım. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Şu çok tatlı ama beyaz olan. Abi kızlarıma Suratına benim. baksana. Abi kızlarıma benim. Şimdi akşam yediniz, sabah bir daha vereceğim, tamam? Sabah burada bekleyin. Size mama vereceğim, tamam? Bir yere kaybolmayın, sabah mama vereceğim size. Ne yapıyorlar? Oynuyorlar. Hadi Allah rahatlık versin. Sana da.
Kahveler geldi. Nasıl bir güneş var. Nasıl geçti gece? Güzeldi. Tunağan kahvaltı senden mi? Valla kazanan kahvaltıyı hazırlar dedin. Bir terslik oldu o işte ama. Ben kazandım ama. Sen hile yap. Ben kazandım. Sen Benim hile elim yap. büyük. Son kahvaltımız. Son derken? Ramazan-ı Şerif geliyor ya. Yarın artık oruca kalkılacak. Hayat, Efendim? her kahvaltıda bu ot var. Bu neyin nesi? Bu ot menengeç otu diyorlar. Çitemik de diyorlar buna. Çitemik ağacının filizleri Nisan ayında oluşuyor. Gidiyoruz Husisi arkadaşlarımızla birlikte ormanda, çitemik ağacının olduğu yerlerde filizlerini topluyoruz. Onları kavanozlayıp kuruyoruz. Salamura Bir kış, yapıyorsunuz. aynen salamura yapıyoruz. Bir kış boyunca böyle yiyoruz kahvaltıda ve çok faydalı. Dur bir koysaydık. Tuna, manzara Efendim? çok güzel değil mi? Manzara çok harika. Hemen çok yakınımızda bir yer. Yani çok yakınımızda derken hemen hemen geliş yolu Karacaören'le neredeyse aynı. Yani kadar düz mı? yoldan Karacaören daha yakın. Burası biraz daha uzak.
Gerçekten mi? Yani burası 65-70 kilometre, Tamam, o zaman orası Karacaören'e ben her zaman isterim gitmeyi. orası 55 kilometre. Uzak diyordun sen bana. Ya bizim durduğumuz yer 55 kilometre ama burası da böyle gelmek, barajın yanına gelmek 70 kilometre. Tamam. Ramazan'dan sonra Karacaören'e bir daha gideriz o zaman. Farklı bir yerine bir daha gidilir. Evet, Ekşiili Göleti'nin yakınlarında Kocaçay Şelalesi varmış. Belli bir yere kadar araçla gidiliyor. Daha sonra yürüyerek gidiliyor. Bir de oraya bakalım gelmişken dedik. Kaldığımız yere 9 kilometre uzaklıktaydı. Yani göletin kenarındaki piknik yerine aynı göletin başka bir gölete birleştiği çay üzerinde köylüler başka bir isim diyor ama şimdiki adı Kocaçay Şelalesi olmuş. Orayı görmeye gidiyoruz. Hemen şurada az ileride bir yerde konumdan gidiyoruz tabii, konuma göre. Arabayı yol kenarına koyup oradan yürüyüş yolundan yürüyerek gideceğiz. Zaten bu yolda da yürüsek olurmuş yani. Bol oksijen, bol orman, yeşilliğin içerisinde. Asfalttan sonra stabilize yola gördüm. Yani girdik. Orada zaten elle yazma bir Kocaçay Şelalesi yazıyor. Resmi bir tabela koymamışlar. Büyük bir ihtimal belli bir uzaklığa kadar böyle gideceğiz. Ondan sonra 700-800 metre bir yürüyüş yolu varmış hayatım. şu anda tam konumda şelalenin olduğu yerde görünüyoruz ama Evet, arabalar bence burada bitiyor. Kocaçay Şelalesi'ne geldik. Yani şöyle söyleyeyim, şelaleye yürüyebileceğimiz yola geldik. Burası yolun sonu. Biz ne bileyim bir hata mı yaptık bilmiyorum ama arabayla yolun sonuna kadar geldik. Buradan nasıl geri döneriz? Orası bir muamma. İnsanlar arabayı belli bir yere kadar koyun, ondan sonra yürüyün demişti ama biz herhalde sonuna kadar geldik. Buradan geri çıkmamız bir şekil olacak. Şimdilik paçaları sıvayıp bu derenin geldiği yere doğru, herhalde şelale bu tarafta, gidelim. Allah'ım. Aa, buz gibi. Bu geçen günkü sudan da soğuk. Evet. Ayaklarım dondu. Yolu çok güzel ama. Doğru yerden mi gidiyoruz? Yani herhalde suyun geldiği yere doğru gideceğiz.
Geldiğimiz patika yollar üzerinde böyle küçük küçük şelaleler var. Buralar da çok güzel. Mesela az malzemeyle dikkatli bir şekilde bu patikalı yoldan gelinip buralarda da vakit geçirilebilir. Çadır kurmak için de güzel. Kalan insanlar var geceden. Havası çok güzel. Suyu buz gibi. Görüntü efsane. Temiz bırakmak şartıyla, dikkatli ateş yakmak şartıyla buralar bize yasak olmasın. Lütfen. Herkes geldiği yerleri temizlesin. Herkes ateşini dikkatli yaksın ki yazın olsun, kışın olsun buralarda çok güzel vakitler geçirelim. İnsanlar gelmiş şelalenin karşısında oturuyor. Evet, hedefimize ulaştık. Oy oy oy. Harika. Ayakkabıyı çıkaramadım. Evet, koca çay burasıymış demek ki. Gelir misin benimle? Nereye? Kocaçay Şelalesi'nden ayrılıyoruz. Araba koyacak bir yeri vardır diye buraya kadar indik geldik. Bir hata yapmışız. Aracı yukarıda koymamız daha iyi olacakmış. Şimdi buradan güçlü bir şekilde çıkmamız gerekiyor. Bakalım nasıl olacak. Arabayı 50 metre daha yukarıya koyabilirsiniz buraya gelmek için. Küçük arabalar buraya iniyor ama kalabalık oluyor.